El Progreso es un departamento que resalta por poseer una capacidad productiva en sus tierras, pero también sobresale el carisma de su gente que hace honor a la ciudad conocida como la capital de la amistad. En el lugar han surgido agrupaciones musicales como Mikey Mikey y la Banda de Ataque, que interpretan ritmos tropicales como el merengue y la cumbia, y son reconocidos por incluir tambores, trompetas, bajo, saxofón y piano. Un ritmo parecido es el que produce Charlie Band, agrupación con 2 años de trayectoria, pero capaz de hacer bailar a las multitudes con sus composiciones. La Marimba Orquesta Niña Tineca se encarga de incorporar diversos temas con ritmos como bachata, duranguense, rancheras, cumbia y la marimba pura. De mi corazón, en mi vida no habrá. Para los amantes de la música del recuerdo, el grupo Vieja Estación ha arrancado suspiros a los enamorados con su extenso repertorio, en los que incluyen éxitos de los Iracundos, los Hermanos Carrión y los Lobos. Un toque de frescura y actualidad es el que ejecuta el DJ Héctor, quien con sus mezclas es el líder en amenizar las fiestas más populares del departamento. Para PrensaLibre.com reporta Kenneth Cruz. Mira ese hombre cómo lo hace con sus manos, sus sombreros, puro arte. DJ Héctor, DJ Héctor, sorpresa.